Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ten, którego zrodził Ojciec, zanim świat zaistniał w czasie, Alfą i Omegą zwany, sam początkiem jest i kresem. Wszystkich bytów, co minęły, teraz są i kiedyś będą. On to przyjął postać sługi i śmiertelne ludzkie ciało, by potomków prarodzica uratować przed wyrokiem, który miał ich sprawiedliwie strącić w ciemną otchłań piekła. O szczęśliwe narodzenie, gdy dziewica nieskalana dała nam Odkupiciela, poczętego mocą Ducha. Oto Dziecię, nasz Zbawiciel, przeszedł już przez świętą bramę. Ten, którego dawnych wieszczów głos natchniony zapowiadał i stronice ksiądz prorockich uroczyście przyrzekały, przyszedł z dawna obiecany, niech więc wszystko go uwielbia. Cześć oddajmy Bogu Ojcu, równa chwała niechaj będzie Chrystusowi zrodzonemu przez Maryję Matkę Czystą. Wysławiajmy też z weselem Ducha łaski i pociechy. Amen. O cudowna wymiano! Stwórca ludzkości przyjął duszę i ciało. Narodził się z dziewicy, a stając się człowiekiem bez udziału ziemskiego Ojca, obdarzył nas swoim bóstwem. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O cudowna wymiano! Stwórca ludzkości przyjął duszę i ciało, narodził się z dziewicy, a stając się człowiekiem bez udziału ziemskiego Ojca, obdarzył nas swoim bóstwem. Spełniłeś, Panie, zapowiedzi Pisma, kiedy w sposób cudowny, rodząc się z dziewicy, stąpiłeś jak deszcz na runo, aby zbawić wszystkich ludzi. Tobie chwała, nasz Boże. Chwal, Jeruzalem, Pana. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Spełniłeś, Panie, zapowiedzi Pisma, kiedy w sposób cudowny, rodząc się z dziewicy, stąpiłeś jak deszcz na runo, aby zbawić wszystkich ludzi. Tobie chwała, nasz Boże. Wyznajemy, Matko Boża, Twe nietknięte dziewictwo,
które jest jak krzak gorejący widziany przez Mojżesza. Krzak, który płonął, a nie uległ spaleniu. Boga Rodzico, módl się za nami. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wyznajemy, Matko Boża, Twe nietknięte dziewictwo, które jest jak krzak gorejący widziany przez Mojżesza, krzak, który płonął, a nie uległ spaleniu. Boga Rodzico, módl się za nami. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Słowo ciałem się stało. Alleluja, alleluja. Słowo ciałem się stało. Alleluja, alleluja. I zamieszkało między nami. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo ciałem się stało. Alleluja, alleluja. Bóg przez wielką swą miłość, jaką nas ukochał, zesłał swego Syna w ciele podobnym do ciała grzesznego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg przez wielką swą miłość, jaką nas ukochał, zesłał swego Syna w ciele podobnym do ciała grzesznego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem. Alleluja. Niech będzie błogosławiony Pan Jezus, który jest naszym pokojem. On przyszedł, aby dokonać dzieła pojednania między ludźmi. Z pokorą wołajmy do Niego. Wszystkie narody obdarz swym pokojem. Panie, Ty na świat przyszedłeś, aby objawić ludziom swą dobroć i łaskawość.
Spraw, abyśmy Ci zawsze składali dzięki za Twoje dobrodziejstwa. Wszystkie narody obdarz swym pokojem. Panie, Ty obdarzyłeś pełnią łaski Matkę Twoją Maryję. Wszystkim hojnie udzielaj swojej łaski. Wszystkie narody obdarz swym pokojem. Panie, Ty przyniosłeś światu Bożą Ewangelię. Pomnóż liczbę głosicieli i słuchaczy Twego słowa. Wszystkie narody obdarz swym pokojem. Panie, Ty rodząc się z Maryi Dziewicy, stałeś się naszym bratem. Naucz ludzi wzajemnej miłości braterskiej. Wszystkie narody obdarz swym pokojem. Panie, Ty światu się objawiłeś jak wschodzące słońce. Spraw, niech zmarli oglądają twarzą w twarz jasność Twojego oblicza. Wszystkie narody obdarz swym pokojem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny obdarzyłeś ludzi łaską wiecznego zbawienia. Spraw, abyśmy doznawali orędownictwa dziewicy, przez którą otrzymaliśmy Twojego Syna, Dawcę życia, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.